Publik, wist, wist. Die moet er niet van. Dat er niet van. Hoe lang? Wist. Wist. Goed, wel. Kuule, mä nyt vorstit võtame, see vorst ja uks on küll üheks asukohas, aga... Tule sõõt visti, tule siia hulpeas. Siia. Mis te? Kõrval. Tuhli, keskendume. Kõrval.
Viist, mu korsti järgi lähme. Ainult korsti, ma ei viisin tautuse. Korsti, ainult korsti. Viist, no sa oled segane peast. No kukuta enda peale kapp veel. Oh, juha ei tea. No, tule siia, mul lihtsalt häbi on. Saad aru, et see käidud nagu ebanamu on. Nüüd viist, viist, na. Viist, na. Viist, na. Viисть, иди сюда, возьмем колбаски. Так, иди сюда.